Baik, kita akan lanjutkan lagi. Topiknya mengenai GTAW, gas tungsten arc welding atau sering juga disebut dengan TIG atau tungsten inert gas. Nah, tungsten inert gas ini atau GTAW ini sangat banyak digunakan ya, sangat banyak digunakan di pengelasan, dalam konstruksi juga, apalagi untuk mengelas las yang tipis, kemudian untuk stainless steel, ya. Kemudian dari sisi sifat mekaniknya, GTAW ini mempunyai sifat mekanik yang lebih tinggi dibandingkan dengan jenis pengelasan lainnya. Jadi boleh dibilang sifat mekanik dari GTAW ini 6 kali lebih kuat, ya, 6 kali lebih kuat dibandingkan jenis pengelasan SMAW, GMAW dan juga FCAW. Nah, untuk topik yang berikutnya yang akan kita bahas, tujuan pembelajaran yang pertama bahwasanya kita harus mampu memahami prinsip dan cara kerja pengelasan GTAW. Poin yang kedua, mengetahui jenis-jenis gas pelindung GTAW. Nah, jenis-jenis pelindung GTAW ini maksudnya jenis pelindung yang akan kita gunakan ketika melakukan proses pengelasan GTAW. Kemudian yang ketiga, mengetahui komponen peralatan pengelasan ISM GTAW. Ini komponen peralatan apa saja yang digunakan ketika melakukan proses pengelasan GTAW. Kemudian yang keempat, mengidentifikasi dan mengenal karakterisasi elektroda pada pengelasan GTAW. Ini untuk mengenal dari sifat mampu las dari elektroda pengelasan GTAW. Kemudian yang kelima adalah mampu melaksanakan pengelasan GTAW. Nah, pada kesempatan ini kita akan mencoba membahas dan juga mempelajari nanti bagaimana cara menggunakan ataupun cara mengelas menggunakan GTAW. Yang keenam, mampu menerapkan prosedur ketiga pada pengelasan GTAW. Nah, prosedur ketiga ini sudah kita singgung pada pertemuan sebelumnya ataupun sudah kita bahas bersama. Pada umumnya, ketiga dalam pengelasan GTAW ini harus sering diperhatikan dan juga sering diterapkan gitu. Nah, contoh yang paling sederhana itu pada penerapan ketiga adalah untuk menjaga hazard supaya tidak terjadi kecelakaan ataupun mengidentifikasi potensi bahaya ataupun risiko bahaya dan juga tingkat pencegahannya. Nah, pada prosedur penerapan ketiga ini tidak berbeda jauh dengan penerapan prosedur ketiga pada jenis pengelasan yang lainnya. Nah, nanti bisa kita gunakan, bisa kita aplikasikan ketika sedang melakukan praktikum di lab welding. Nah, kita kembali untuk mengidentifikasi jenis las gasnya. Bahwasanya sebelumnya kita sudah membahas mengenai las busur gas yaitu dengan elektroda terumpan. Nah, dalam las busur gas ini ada dua jenis. Yang pertama elektroda terumpan dan juga elektroda tak terumpan. Nah, GTAW ini atau TIG ini merupakan elektroda yang tidak terumpan. Nah, ini yang akan kita bahas pada pertemuan kali ini. Nah, kalau kita lihat pada gambar ini, yang gambar A, yaitu adalah merupakan jenis elektroda tak terumpan. Ya, kalau kita perhatikan pada gambar ini, ya. Kemudian yang B adalah jenis elektroda terumpan. Nah, kalau kita bandingkan, kalau kawat lasnya bersatu dengan di dalam nozzle-nya yang dialiri dengan gas pelindung, ya. Inilah yang disebut dengan elektroda terumpan, ya, elektroda yang terumpan yang dari mesin. Nah, kemudian logam lasannya pada elektroda tidak terumpan juga logam lasan ada seperti ini. Kemudian logam induk, ya ini. Kemudian dari sisi kawat pengisi, kalau kawat pengisi dari elektroda terumpan adalah berasal dari wire feedernya atau dari unit mesinnya, maka pada GTAW adalah kawat pengisinya berasal dari seorang tukang las, ya. Jadi elektrodanya itu tidak diumpankan namun membantu ataupun sebagai kawat pengisi dari pengelasan GTAW. Berbeda dengan elektroda yang terumpan yang bisa diumpankan secara kontinu, ya, dari welding torch. Namun dalam welding torch-nya GTAW itu berbeda dengan welding torch-nya GMAW dan juga FCAW. Nah, kemudian yang ini adalah elektroda wolfram atau tungsten. Inilah kunci dari pengelasan GTAW. Mengapa dia disebut sebagai TIG? Karena dia menggunakan tungsten untuk memanaskan
dan untuk mencairkan kawat pengisi atau bahan tambah, ya, bahan tambah ketika dilakukan proses pengelasan. Nah, untuk lanjutnya, nah ini adalah skema sederhana. Inilah skema sederhana dari pengelasan GTAW. Nah, ini adalah komponen mesin lasnya. Ini adalah komponen mesin las, ya. Dari sini adalah pengaturan dari ampere, ya. Di dalam komponen ini pengaturan ampere, kemudian voltage, ya. Namun tidak ada di sini yang namanya pengaturan wire feeder karena elektrodanya adalah tidak terumpan. Jadi elektroda itu diberikan langsung oleh juru las tersebut, ya. Nah, yang ini adalah ground lead atau redstone. Nah, ini adalah kabel massa yang dijepitkan ke benda kerja, ya, yang dijepitkan kepada benda kerja untuk dialiri listrik. Nah, kemudian yang ini adalah welding gun dari GTAW, ya, welding gun dari GTAW. Yang ini berfungsi untuk mengatur, ya, untuk mengatur kontrol dari laju aliran daripada gas pelindung GTAW. Nah, yang ini adalah filler rod, ya, filler rod atau bahan tambah atau kawat pengisi. Inilah mengapa disebut GTAW ini disebut sebagai las busur elektroda tidak terumpan, ya. Elektroda tidak terumpan karena dari luar, ya, dari luar komponen, ya, peralatan mesin las GTAW. Namun kalau dia pada GMAW dan juga FCAW itu adalah elektrodanya terumpan karena berada pada satu kesatuan dengan komponen mesin las dan digerakkan oleh mesin, ya. Itulah perbedaan dasar antara elektroda terumpan dan elektroda yang tidak terumpan. Nah, yang ini adalah tabung gas, ya, tabung gas pelindung yang digunakan yaitu argon. Makanya orang juga sering menyebut bahwasannya GTAW ini las argon, ya. Kemudian ada juga yang menyebut las tungsten karena pada umumnya seling gasnya menggunakan las argon, makanya dia disebut adalah las argon. Kemudian kenapa juga disebut las tungsten? Karena tungstennya itu berfungsi untuk memanaskan ataupun mencairkan elektroda yang ini, elektroda itu bahan tambahnya sehingga menyatu dengan bahan logam induk atau base metalnya sendiri. Nah, ini adalah regulatornya, ya, regulator untuk mengatur, ya, untuk membuka laju aliran, ya, untuk membuka laju aliran awal dan juga untuk menutup. Dan ini adalah settingan, ya, berapa PSI, berapa bar yang akan kita gunakan. Ya, ini adalah skema singkat mengenai proses pengelasan GTAW. Nah, karakteristik sendiri yang pertama, proses pengelasan busur yang menggunakan elektroda tak terumpan atau tidak ikut mencair. Nah, tungstennya tidak ikut mencair. Yang mencair itu adalah bahan tambahnya atau bahan pengisi atau elektrodanya. Itulah yang disebut dengan elektroda tak terumpan. Jadi yang mencair itu adalah bahan tambahnya, ya. Yang mencair itu bahan tambah, bukan tungstennya. Nah, kemudian yang kedua, busur listrik timbul antara batang tungsten atau wolfram dan logam induk serta dilindungi oleh gas mulia, biasanya argon, ya, biasanya gas argon. Namun kalau kita menggunakan helium ini kan cukup mahal dibandingkan dengan harga argon. Makanya yang sering kita temukan di lapangan adalah argon. Nah, kemudian elektroda atau tungsten ini, nah, tungsten ini disebut juga elektrodanya, ya. Tungsten ini disebut juga elektrodanya. Hanya berfungsi penghasil busur listrik saat bersentuhan dengan benda kerja. Nah, ketika kita sentuhkan tungstennya ke benda kerja, ketika panasnya sudah cukup, maka elektrodanya akan kita berikan atau kita umpankan secara tidak langsung ke permukaan benda kerja sehingga terbentuk weld metal, ya, sehingga terbentuk weld metal pada daerah difusi. Nah, kemudian logam pengisi adalah filler rod, ya, bahan ini batang isi. Kemudian las argon seperti yang kita sebutkan barusan, bahwa karena gas pelindung yang digunakan adalah gas argon, makanya dia disebut las argon.
Nah, kemudian biasanya digunakan untuk melas baja kualitas tinggi seperti baja tahan karat, baja tahan panas, dan logam bukan baja. Nah, ini sudah saya sebutkan seperti yang tadi untuk mengelas kualitas tinggi seperti baja tahan karat, ya, baja tahan karat. Karena kan kita untuk memperoleh kekuatan ataupun sifat mekanik yang tinggi, makanya kita gunakan pengelasan GTAW ini. Kemudian baja tahan panas, kemudian logam bukan baja seperti aluminium, kemudian magnesium, ya. Ini kita bisa menggunakan GTAW. Namun yang perlu diperhatikan adalah bahwasanya elektroda atau bahan pengisinya harus sama dengan logam induknya. Misalnya baja yang material yang akan kita las adalah baja tahan karat, dan elektroda ataupun logam pengisi yang kita gunakan adalah harus baja tahan karat juga, yang terbuat dari baja tahan karat yang memiliki komposisi yang sama atau lebih tinggi dari baja tersebut. Aluminium juga demikian. Nah, produktivitasnya lebih rendah daripada pengelasan ISMAW, FCAW, GMAW, namun kualitas pengelasan lebih baik. Nah, ini sudah yang kita sebutkan barusan, bahwasanya produktivitas lebih rendah ini karena proses pengelasannya cukup lambat, ya. Proses pengelasannya cukup lambat dibandingkan ISMAW, kemudian FCAW dan juga GMAW. Dan dari sisi perbedaan SMAW dan FCAW GMAW, bahkan produktivitas dari FCAW GMAW lebih tinggi daripada SMAW. Ini karena FCAW dan GMAW memiliki elektroda yang terumpan, yang elektrodanya diumpankan secara terus-menerus atau kontinuitas, sehingga tidak perlu penggantian elektroda seperti SMAW, gitu maksudnya. Ya, kalau untuk GTAW ini karena prosesnya lebih lambat, namun kualitas pengelasannya lebih bagus dibandingkan dari pengelasan SMAW, FCAW dan juga GMAW. Nah, prinsip GTAW, ya, prinsip GTAW yang pertama, sumber las listrik berupa listrik DC atau AC, ya. Kemudian logam pengisi dimasukkan ke dalam daerah arus busur listrik sehingga mencair dan terbawa ke logam induk. Nah, ini yang sudah saya sebutkan tadi. Setelah tungstennya sudah panas, maka elektrodanya kita masukkan ke dalam daerah pengelasan, ya, daerah pengelasan. Kemudian tungstennya akan mencairkan logam induk tersebut sehingga menyatu bersama, ya, pada daerah difusi atau daerah penyambungan. Nah, yang ketiga, listrik DC merupakan rangkaian listrik polaritas lurus, ya. Kutub positif dihubungkan dengan elektroda logam induk dan kutub negatif dihubungkan dengan elektroda. Ini cukup jelas bersama definisi daripada pengelasan SMAW, FCAW dan juga GMAW. Nah, yang keempat, listrik DC menggunakan rangkaian listrik polaritas balik, ya. Kutub positifnya dihubungkan dengan elektroda dan kutub negatifnya dihubungkan dengan logam induk. Nah, seperti ini, ya. Kalau dia DC, ya, maka elektrodanya pada kutub negatif, ya. Elektrodanya pada kutub negatif. Namun kalau dia pada polaritas balik, maka elektrodanya berada pada kutub positif. Jadi tinggal kita ganti kabelnya saja, ya. Kita tinggal kabelnya saja. Kita lihat pada mesinnya sudah ada di sana yang mana negatif dan yang mana positif. Nah, dari sisi polaritas, nah, kalau polaritas lurus, elektron bergerak dari elektroda ke logam induk, ya. Polaritas lurus, elektronnya bergerak dari elektroda ke logam induk. Nah, jadi tumbukan elektron terjadi dengan kecepatan tinggi sehingga penetrasi bisa lebih dalam. Nah, elektroda tidak mengalami tumpukan elektron, maka temperatur elektroda tidak tinggi. Nah, kalau misalnya elektrodanya rendah, maka untuk tumbukan untuk penetrasinya akan sangat cukup sulit, ya, sangat cukup sulit. Namun jika misalnya elektrodanya memiliki elektroda maksudnya polaritas yang lurus, maka penetrasinya akan lebih dalam. Nah, polaritas ini menggunakan arus yang besar, ya. Pada polaritas balik, elektroda mengalami tumbukan elektron sehingga temperaturnya tinggi. Nah, kebalikan daripada polaritas yang lurus, ya. Kebalikan daripada polaritas lurus. Itulah sekilas mengenai polaritas. Nah, polaritas ini menggunakan arus rendah, ya. Bila arus terlalu besar, ujung elektroda
turut mencair sehingga mengakibatkan perubahan komposisi kimia logam cair. Nah, maksudnya seperti ini. Kalau misalnya tungstennya bercampur dengan bahan pengisinya, maka komposisi kimia dari logam cair itu akan berubah ya, akan berubah. Ini bisa kita buktikan untuk menguji komposisi kimianya menggunakan spektrometer atau bisa juga SEM atau scanning electron microscopy yang dilengkapi dengan EDS atau energy dispersion ya. Itu bisa untuk mengetahui komposisi kimia dari logam pengelasan. Kalau untuk mengetahui komposisi kimia dari base metal sendiri sudah ada pada ketentuan, sudah ada pada beberapa literatur yang sudah mencakupan itu. Nah, inilah sekilas mengenai dari polaritas. Kalau kita lihat ya, kalau kita lihat pada gambar ya, kalau kita lihat pada gambar perbandingan antara polaritas lurus dengan polaritas terbalik, kalau kita lihat polaritas lurus maka penetrasinya akan lebih dalam ya. Polaritasnya lebih dalam ya karena elektronnya ini karena elektron ya dengan kecepatan tinggi masuk lebih dalam kepada logam pengelasan. Artinya bukan metalnya yang masuk secara langsung ke dalam, tapi penetrasinya. Ini bisa kita lihat, bisa kita uji secara langsung seberapa dalam penetrasinya antara polaritas lurus dan juga polaritas balik. Nah, kalau kita menggunakan yang listrik AC ya, makanya akan seperti ini ya. Jadi listrik AC ini merupakan proses pengelasan arus searah dengan polaritas lurus dan balik secara bergantian ya. Hasil pengelasan terletak antara hasil pengelasan polaritas lurus dan balik. Makanya pada pengelasan GTAW ini kita lihat juga jenis material yang akan kita las, kemudian tingkat kesulitannya seperti apa, makanya kita bisa memilih polaritas yang akan kita gunakan. Kalau dilihat di sini maka untuk polaritas yang digunakan adalah yang AC ya, yang menggunakan listrik AC. Kombinasi antara polaritas lurus dan juga polaritas balik yang secara bergantian. Nah, untuk gas pelindungnya sendiri, nah untuk aluminium ya, untuk materialnya atau logamnya, aluminium itu ya, paduan aluminium menggunakan argon 100% dan tidak dianjurkan menggunakan helium, tidak dianjurkan menggunakan O2, kemudian juga H2 atau hidrogen, kemudian juga nitrogen ya. Ini dengan metode GMAW ya, GMAW dengan polaritas DCRP atau polaritas terbalik. Nah, bisa juga menggunakan 100% ya, bisa juga menggunakan polaritas bisa juga menggunakan argon 100% ya pada pengelasan GTAW, namun polaritasnya ACIF atau polaritasnya listrik AC ya, listrik AC. Nah, kalau kita menggunakan helium ya, kalau kita menggunakan helium pada GTAW, maka polaritasnya kita menggunakan DCSP, strict polarity ya, strict polarity atau polaritas lurus ya. Kemudian kalau kombinasi antara 25% argon, kemudian 75% argon, ini pada pengelasan GMAW dan polaritasnya adalah DCEP ya. Kira-kira begitu gambaran hubungan antara gas pelindung, kemudian metal dan juga polaritas. Nah, kita masuk ke coba steel mill. Nah, steel mill kalau kita menggunakan 100% argon ya, kita menggunakan 100% argon, maka dengan metode GMAW ya, dengan metode GMAW dan juga dengan metode GTAW, maka kita menggunakan polaritas DCSP strict polarity ya. Kalau dia 98% argon, kemudian kita pakai yang O2 2% ya. Ini pada GMAW ya, tidak dianjurkan pada GTAW. Nah, kalau kita lihat ya, kalau kita lihat pada tabel ini bahwasanya dengan menggunakan komposisi 100% argon ya, itu ada terletak pada metode GTAW ya, pada metode GTAW dapat kita lihat ya. Nah, stainless steel digunakan helium ini jarang karena hidrogen karena
hidrogen cukup ditemukan juga. Kemudian yang stainless, yang helium yang 100% ini GTAW ya. Ini applicable, polaritasnya adalah di CAP ya. Ini stainless, kemudian steel mill ya, sudah ada cukup keterangannya di sini. Jadi nanti kita bisa mengikuti yang ini.